Hello, mienh muoz aac, yiem longx nyei fai oc? Gorngv yiem haaix norm deic-bung nyei zeiz, laengz zingh camv oc. Ziex dauh guangc jienv ziangh hoc bieqc daaih muangx, bieqc daaih mangc yie mbuo nyei naaiv video clip. Yie mbuo nyei ndau subscriber se aav lamh taux 7000 naaiv oc. Laengz zingh camv mienh muoz tengx subscribe bun yie mbuo oc. Ih hnoi longx hnyouv aengx duqv daaih buangh naaiv dorc mbuo daaih baaux nzung aengx caux gorngv taux mbuo loz-hnoi wuov nangh baeqc gorx gouv nor, zanc juov haiz jiex nyei, mv baac la'kuqv nzengc mi'aqv. Ih zanc naaic haaix dorc mbuo aengx gorngv deix naaiv muangx la'haiz yaauc nyei, mangc gaax haaix dauh ndau wuov mv gaengh haiz se naaiv mingh muangx duqv oc. Ndau wuov se aengx tov buangh gitv mienh muoz haaix dauh bieqc daaih muangx liuz, mangc liuz yie mbuo clip se tov mienh muoz dauh dauh se baengh orn haengh wangc, zornc zingh duqv zornc nyaah ziouc mv maaih zien maiv naanc oc. Mienh muoz naaiv mingh muangx dorc mbuo baaux nzung duqv oc. Baengh orn nyei oc. Bye bye oc. Gorngv diuh waac-baaih hietv ga'naaiv, loz-hnoi fu'jueiv zuotc daaih duqv zien mv zien yaac mv hiuv. Haaix dauh mienh njaaux mbuo gorngv hnangv, faix liemh ciouv setv, faix bouc horn liemh, kuinx juov baeng winh, siouc huaang kuv setv, saaix jiex kuv zingh, zeic cong duqv ginx cingv daaih fiou fiem jiex koiv, doh naanc jiex jaa, liepc eix cingv sien, nzaqv zuqc nyutc dauh kouv zingh taanx zangx, waac dauh joux joux baengh fim. I bungx dunh zingh sux yaav fongx luc laih, daanh hinc luc i guaax ginh paaih. Guaan in hueix jienx sien su siangx, cen-cen wuonh uv zaanv baan laih. Fongx cueix i hinc jaaix lorqc guoqv, taaix hinc longc fongc hlauv ngaanh paaih. Daaih duqv yietc setv i setv, betv fin luoqc laangc, caqv cie sinx yunh nzuonx taux nyutc morngh huaang ceu deic-bung, luangh yunh qiev zangx, luangh fongc go nyienx, eix yaac dongh hiaaz cietv fing naanh njaaux doz, beic douv hiaaz faanh jin naeh. Siaav siaav siaa hiaang dorh baaix fuc, gin nyic cai fong meiv miaaux yinh, ziuh hinc baav daanh hliepv gin yietv zeih, juov kaux tin en nzuonx ziux, tin deic nzuonx saeng, laaix fuqv torqv yunh, duqv wuic mbuo liemh, zeic sien maengc daaix njang youh setv feiv, maengc daaix cong-maengc nauz nyuoqc, ziouc yienh meic duqv siu nzauh. Taanx kouv yaac zongc siem en zingh, nzoih zoix nyienh winh jiex yie, zaangc sen 99 zongc zingh, hanc sing nyienh winh korv-fiqv mouz yunh kungx nyinh duqv ginv naanh leih ziangh gaan naeh. Sux yaav liouc bux si liangh leiz bux sin, youh yinh buv biv siouc huaang minh. Zorqv youc biuv daan maengc daaix zinx, sueih binc seix nyanc ziouc korv linh. Tien sin yietv sic sueih caa saax, hiaaz i yietv sic sueih taa linh. Cin diuh yamc beiv ziuh tin zeiv, feix weih sieqv duqv fongc jiem nyinh. Baav fuv tangh sen dorh ziec ginx, o feix gin huaa dueih daaix dueih. Kuiv lienh yietv sien lorqc njiec suiv, yaac maaih hlaax nyetv duqv njienh jei. Tien tien ziec gin fongx waangh cui, suang suang tongh zuv fongx ginh fei. Ziuh zaangc guaax maaih jiem dang zaanv, feix guei laangc dorngh njienh heiv jei. I zaanv lenh den caa ngorc yuoqc, baav den nyunc zong peix fongc waangc, luangh taux siem taan hliepv suiv lingc, sieqv en njiec jaax juangc siu hiaang aeqv. Loz-hnoi sieqv dorn mingh heuc m'jangc dorn, heuc m'jangc dorn jiez sin, m'jangc dorn mv jiex. Ninh mbuo gorngv, jouh zienh zongc duqv faam-bui jaax, jouh luangh bienx yie yaac m'nqoih en aeqv. Ciev setv zinc mienh daaih jouh jaax, sieqv bienx luangh daan ziux zinc yaang aeqv. Zinc mienh jouh jaax, sieqv sinx nyinh nqoi, ciev setv jouh jaax, daanc siouv nyunc meih. Faang mbienx jiex yie jiem yunv ninh gen zien ceix zinx, ceix nzoih jiem zaanv doix nyienh hiaang aeqv. Nyienh tingx daanc faanx naangc nyinc guoqv, saax yaangh longc fongc fiou dorh fin aeqv. Jiez sin oc, sin gorngv waac njaaux oc. Sin mangc ndiev lingh baengh wuov, maaz zih nong nong, maaz zih heh heh, ndorm maaz baaix hnyangx jiepv guoqv njaangc, mbingh ong leqc mienv jienv ndiuh hungh. Ih hnoi 8 hlaax saeng-8 se maaih kuv hnoi. Gorngv diqv dien nzung, gorngv mbuo loz-hnoi yiem jiex mbong, njiec zanc njiec naaiv mungv nor, lo haaix mingh daaih douc hnangv. Taaih-hungh weic gunv aac, guv aac, sien lorqc nyei doz, gunv zaqc nquenc aac, muonc aac, naamh baang oc, ziouc gunv zaqc aac, se liemh aac, maeqv saan deix loz, zepv zoix ninh dangc ziev fuix oc, ciouc dongh cor zoix lorqc, se liemh zangx loz, baengc juangc daaih zaiv jiex dangc oc, ciouc youz maaih aac, fuqv gueic jaax fuqv loz, zenc miuc yaac hnangv aac, zuangx nyanc oc, biux. In weic aac, biuv daaih maengc hei zinx lorqc, yaac hnangv aac nyanc dorh njiec hneiv loh fiouc. Haaix yangh aac, ndaix zingh aac, yaac siouc jiex lorqc, mouc cou ndaauv nyanc tengx douz nyinh. Zepv taux ninh zingh aac, jaax futv fuix lorqc, hungh jaa yaac oix daaih nyanc nyanc oc maanc. Oix daaih nyanc dorh njiec dongz zoih lorqc, yaac ie zuangx nyanc zoih zaangc loh senc. Daaih njiec dongh duangh wangc maaiz zoih loh, lunc doqc lunc zeqv maaz jiex ninh oc ciouc. Hungh jaa koi nzoih cie louc qiou loh, oix haengx haaix louc yaac daaih nzauh youc. Haaix louc koi maaih, maaih feix louc gunv binc haengx youc haaix louc youc. Haaix nyungc aac maaih zei zaangc cie qiou, yietv aac zeiz ziouc taux nyuoqc dorngx oc fiouc. Hiaangx zaangc aac yaac maaih aac, nyuoqc eix zuangx loh, haaix nyungc aac maaih zei ziouc duqv loh eix. Taux liuz se jiem aac naamh nyouv daaih, ceng daaih weih kuv jiex dangx oc ciouc. Dongh duangh aac fiou cun aac yaac hnangv jouc zuangx wuov naamh duqv oc ziouc daaih oc taamh. Naamh nyouv ziouc daaih zuqc daav jeiv loh, qiu maaiz dopc maah wuom maah cing duqv loh taamh. Muoz-doic aav bun nqoi aac, ziex ziouc fouv yietv gorx zoih aac, dongh nyei zoih loh faix. Miuc-daah naaiv zuqc bienh naamh zingh louc loh, ziux duqv sunx aac daaih mouz zeiv oc mbaix. Miuc-daah yaac zeiz cong-mengh buonc loh, lunc wuonc lunc uv huaax faam tinc. Sou nyinh aav, mbaangc nyinh aav, ndiev maaih aac, ziqc zuiz zuangx, siev njiec suiv duangh aac, bung suiv oc tuix. Sin jiex juov ziouh aac, wuonh uv horngh daaih jaa laangc baan naaiv jangv nziex weic. Yiem naaiv mingh gorngv diuh nangh baeqc gorx gouv borqv jienv naaiv mingh gorngv daaih doix doix mv bei, zuqc zuqc mv bei, mienh camv haiz duqv jatv oc. Loz-hnoi, loz-hnoi maaih dauh ong nor, ninh mv maaih dorn, yungz duqv buo dauh sieqv. Mingh goix zaqv ziangx liangx, maiv mienh goix ndiangx, yiem wuov ndeic-zorng nyiemv nyiemv gorx. Nangh baeqc gorx taux daaih gorngv, Naaic gaax meih dauh gorx zoux hnyungv nyiemv? O, mv zoux hnyungv lorqc, yie maaih buo kuaaiv dongh gaengh benv hnangv, yie zaqv daaih liangx maiv dauh tengx goix. Yie nzauh haic nyiemv nor. Liuz nangh baeqc gorx mbuox ninh, O, mv dungx nyiemv oc, mv dungx nzauh heix, dauh yie ganh maaih goix nor. Zorqv ninh nyei dueiv mbietv bung, mbietv bung liangx nauv nzengc, yietc nzong ndeic aqv. Ziouc gan jienv aqv. Ninh heuc nangh baeqc gorx caux jienv ninh nzuonx. Ninh gan jienv nzuonx, nzuonx ninh maaih gaax nongc haaix dauh sieqv nor. Nzuonx taux biauv koi gaengh, Sieqv ga'meiv aac, daaih koi gaengh bun nangh gorx bioux. Yie mv zeiz koi. Cin mienh maanc mienh heuc, heuc yie koi gaengh bun nangh jieqv nangh lienh bieqc. Aengx heuc siemx naaiv, naaiv aac, daaih koi gaengh bun nangh gorx biouz. Yie mv zeiz koi, cin mienh maanc mienh heuc, heuc yie mingh koi gaengh bun nangh jieqv nangh lienh bieqc. Aengx sieqv faam aac, daaih koi gaengh bun nangh gorx biouz. Sieqv faam nyiemv jienv daaih koi, daaih bun bieqc mingh. Ziouc heuc, Sieqv ga'mueiz aac, hnyouv wuom daaih bun nangh gorx nzaaux sin, goix gorx ndiangx kouv haic nor. Sieqv ga'mueiz gorngv, Yie mv zeiz hnyouv wuom bun nangh jieqv nangh lienh nzaaux. Heuc sieqv ga'mueiz, Naaiv aac, hnyouv wuom bun nangh gorx nzaaux sin, nangh gorx goix ndiangx kouv haic. Yie mv zeiz tengx meih mbuo hnyouv wuom bun nangh jieqv nangh lienh nzaaux. Heuc sieqv faam aac, hnyouv wuom daaih bun nangh gorx nzaaux sin, nangh gorx goix gorx ndiangx kouv haic nor. Sieqv faam nyiemv jienv mingh hnyouv wuom daaih bun nangh baeqc gorx nzaaux sin liuz, zorqv dimc coux daaih dorh nangh baeqc gorx bueix. Yie ndorm jiez sin daaih heuc ga'mueiz aac, paanx zuangx gan nangh gorx mingh zoux auv. Yie mv zeiz mingh nongc nangh jieqv nangh lienh. Aengx heuc sieqv naaiv aac, mingh paanx zuangx gan nangh gorx mingh zoux auv. Yie mv zeiz nongc nyungc nangh jieqv nangh lienh. Heuc sieqv faam aac, hnangv naaic jiez sin daaih zouv hnaangx nyanc caux nangh gorx mingh zoux auv nor. Sieqv faam jiez sin daaih zouv hnaangx nyanc, yie gan jienv nangh mingh, mingh gorx, caaiv zuqc nangh gorx nyei dueiv. Nangh gorx yaac haiz mun cung mbei yietv jiex daaux nqaang daaih yietv nyorqv zuqc ninh liuz ziouc mingh aqv, mv mangc aqv. Mingh mingh gorx daaux nqaang mv buatc, mv buatc dauh sieqv faam aqv. Aengx daaux nqaang aqv, nzunc naaiv mangc mv buatc, aengx mingh gorx mangc mv buatc aqv. Nzuonx daaux nqaang daaih buatc nangh dauh sieqv faam dueic jienv nyiemv. Nangh gorx tiqv nzueih hietv jienv aeqv, nongx mingh aengx gan jienv mingh aqv. Mingh taux haav buatc domh mbaengx gorn, ziouc taux bieqc mingh, ziouc buatc ninh nyei die domh naang lienh lienh nyei, ninh nyei dorn gorngv heuc ninh die bieqc biauv yienc dangh lui-houx nor. Nzunc hnoi ninh nyei die bieqc biauv yienc jienv lui-houx liuz cuotv daaih aqv, buatc duqv dauh janx-ong nor, zuqv ciouh zuqv dunc nyei cuotv daaih aqv. Nzunc hnoi naaiv yiem jienv ziouc lauh lauh deix ziouc gorngv se ninh nyei dorc mbuo ziouc meic jieqv hiuv duqv ninh nyei nziex maaih duqv nqox longx haic nor, ziouc daaih lorz aqv. Daaih taux aeqv, ziouc bouh haaix nyungc, bouh bouh longx, ninh naaic gaax oc, naaic gaax wuov, meih dorc naaiv dorc aac, oix faaux hnyungv tei nor. O, faaux jomc tei nyaanh tei nor. Ziouc guaih bouh deix ndiangx leiz nziaamv duqv ninh ndorpc njangx ndau mingh. Siemx naaiv aengx mingh, mingh lorz ninh nziex taux, dorc naaiv aac, oix faaux hnyungv tei. O, yie faaux jomc tei nyaanh tei. Aengx guaih bouh diqv dien jaax jienv wuov ninh ndorpc njangx ndau mingh. Wuov nzunc hnoi ziouc mingh taux nor ziouc yiem jienv ziouc buatc ninh nziex nyei nqox ziouc nzueic, ninh ziouc oix nongc ninh nziex nyei nqox daaih ziouc nduov jienv ninh nziex mingh huaav. Naaiv gorngv mingh saaix mbuoqc bieqc nyau gaax haaix dauh ga'nzueic mingh huaav domh wuom nyei dorngx. Mingh gau, ninh mbuo ziouc zorqv ninh nziex fongv ndortv ndiev wuom mingh nor, gorngv aeqv, benx nor norqc aqv daaih nor. Nzunc hnoi ninh nyei nouh haaix zanc yaac tengx naaic ndau wuov dauh naang baeqc gorx mbuo yaac maaih nzoih nouh gauv uix gaeqv maac miev uix maaz. Ziouc hnoi-hnoi gaeqv miev, gaeqv maac miev haiz norqc, norm norqc aapv gorngv, yaac benx hnangv norqc nqo nor, yaac gorngv, haih gorngv waac gorngv, wuong waac zaaix jaa kuh buv kuh, maiv cauv nuh, maiv cauv nuh, wuong waac zaaix jaa kuh buv kuh nor. Nzunc hnoi ninh ziouc hnoi-hnoi mingh hnoi-hnoi haiz, haiz ninh hnyouv nzauh daaih ninh gaeqv duqv maac miev nzuonx daaih. Nzunc hnoi naaic dauh ziouv zeiv ziouc naaic gaax, meih zoux hnyungv yaac mv gaeqv maac miev nor? Ninh gorngv, yie haiz maaih norm norqc gorngv heuc maiv cauv nuh, maiv cauv nuh, wuong waac zaaix jaa kuh buv kuh, yie nzauh haic gaeqv duqv maac miev nor. Ninh dauh naang gorx ziouc gorngv, hnangv naaic yie se gan jienv meih mingh mangc gaax maah. Nor mingh taux ziouc hitv deix ziouc buatc aqv, buatc norm norqc daaih. Ninh ziouc cung jienv buoz, o, zeiz nyei auv nor, daaih nzopc nyei buoz, mv zeiz mv dungx nzopc nor. Ninh ziouc ndaix daaih nzopc jienv ninh nyei buoz mba'dauh aqv. Ninh ziouc dorh jienv nzuonx mingh. Dorh jienv nzuonx mingh aeqv, zorqv mbuonx jienv, mbuonx jienv ndau dongh gaengh ndaangc. Ninh meih fu'jueiv nyei, maaih dauh fu'jueiv nor, ndau cuotv ndau gaengh nyeic bungx nqaiv haaix, ninh haih tengx fu'jueiv bienx gu'kuotv nyei nor. Ninh naaiv dorc cuotv nor, ninh kungx gorngv, naaiv dorh zaanx, naaiv dorh zaanx, zueiz meih jiem don nyaanh don cingv meih jungx nqorngv korqv nor. Gorngv gorngv gau, ninh dorc ziouc zorqv norm norqc mborqv daic mingh zouv nyanc, zouv daaih nyanc cin mienh baeqv kaeqv nyanc, mbiungc mbiatv nyanc duqv nyei, ninh nyanc a'nqaengx jienv dorv guangc ndiev mingh benx ziuh janx-biaux lai. Daaih liuz aengx nzunc hnoi gaeqv janx-juoh lai nzueic haic niaa, gaeqv daaih nyanc haaix dauh yaac nyanc kuv nyei, ninh nyanc mv duqv, nyanc liuz yaac nqaengx, aengx dorv guangc ndiev mingh haic, benx zungh la'jaaix. Daaih liuz aengx nzueic haic niaa, gaeqv daaih nyanc aqv, nyanc mienh nyanc duqv nyei, ninh nyanc daaih nqaengx gaeqv naaiv, dorv guangc ndiev benx buom hlauv daaih nzunc hnoi aqv. Ninh mbuo nyei dauh ong, dauh nqox zanc-zanc mingh gaeqv hlauv, gaeqv hlauv daaih haaix nzuqv lo haaix zoux nyungc-nyungc. Ninh gaeqv gau taux hnoi taux gu'nyuoz diuh naaic buatc hlauv duqv duqv wuov, paaix cuotv daaih ninh auv daaih. Dorh nzuonx daaih ziouc zorqv dapv jienv kapv, haaix zanc ninh bueix bueix nyei gu'nguaaz, hlopv jienv gu'nguaaz bueix bueix, gu'nguaaz nyiemv aqv, hlopv jienv gu'nguaaz bueix bueix, ninh dorh yaac buatc ninh dauh ninh youz mingh bueix yaac duqv nyei, za'hnyungv kungx bueix naaic nor, ninh ziouc mingh bueix bueix, ninh nziex zorqv sim baqv ninh. Dapv baqv camv nzunc deix ninh ziouc zorqv kapv piv nqoi daaih mangc buatc ninh nziex. Ninh gorngv, Ei, meih faam meih nzueic haic niaa, meih. Nziex gorngv, Yie zuqc mienh zin nyei zin, cauv nyei cauv, wuonh nyei wuonh, meih oix longc nzueic aqv. Meih hnyetv jienv wuom mbueix daaih mingh ndiev bieqc zoh mingh, yie gan meih zoux nzueic maah. Nzunc hnoi ninh ziouc hnyetv wuom mbueix mbueix, ninh dorc heuc ninh oix dorc oix nzueic aqv, bieqc ndiev zoh gomv jienv nqorngv aqv, ninh ziouc tengx zoux nzueic ndamv wuom mbueix hluqv liuz ninh dorc yuqc nzengc aqv. Dorng naaiv nyaqc diuh gouv aqv.